Ebi Hon. Basil Bataringaya abigambire aha mukoro gw'okwombeka ekereziya eya Kaliro Catholic Centre omu gomborora ya Rubindi omu disiturikiti ya Mbarara kandi omu bigambo bye ashoboreire ngu Kashari North neeza kutunguuka abazaire baashomesa abaana baabo beitu oteireho n'okubashomeseza omu mashomero agu barikubaasa gonka. Abazaire b'ebyanga byona niinyenda kubateerera omuranga ngu nyentsya y'omwana nainga shi ekibanja kye ekya nyentsya ni obwegyese obu waamuheereza. Kandi obwegyese tokuruga aha okaza kuburonda kwo ngu nooburonda aha kyaro kyawe, aha ishomero ryawe ery'oriho. Eri oriyo ahabw'okuba omwana niho omusingye aha kutandikira kuruga omu nasare kumara purayimari. Hon. Bataringaya agarukire yaashoboorora ngu nk'abeebembezi baine entebeekanisa y'okuhindura eishomero rya Kaliro Academy Primary School eishomero rya gavumenti nk'omuringo gumwe gw'okuhitsya abantu ba butoosha obwegyese burungi. Twaba tukiriyo nituronda gavumenti guranti, omwaka ogurikwija niinyija kugaruka aha. Mwaba mutanyetsire niinyija kweyeta, ahabw'okuba nimumanya ngu omwoga gwangye omukuru nkeehayo kutunguura eby'obwegyese first. Twagira abantu bashomire baingi, nitugira ba Basil baingi, ba Yaguma baingi, nkaba mbagambira ba Urban baingi, ba kansara aba ab'okureeba boona bashomire. So. Bamwe aha bazaire abu tugambireho nabo bashoboreire ngu gavumenti yaaheza kuta eishomero eri omu mashomero ga gavumenti niryaija kubahwera munonga ahabw'okuba abaana baabo bamazire akaire karaingwa nibabonabona. Karro Academy Primary School, gavumenti ku ekuritamu omukono ekarutwara neebaasa kugira eki yaatuyamba itwe nk'abazaire ahabw'okuba neetureetera ebizimbe ebirungi hariho na funds ezirikuba niziruga omu gavumenti nituba twaganyirwamu nk'abazaire. Ahabw'okuba eishomero ryaitu rikiri kubi. Nyowe nintwara omugisha ogu gw'okusiima na munonga abeebembezi baitu okukira Honourable Basil Bataringaya abaingi obu barikumanya nk'omwanya gw'entunguuka. Ekintu eki yatukorera ahabw'okuba fundraising yaitu nk'oku tubaire tugiteekateekire nitu expectinga kugira ngu twihamu 31,000,000 n'obu zaaza zayanga kuhika kwonka nitushuubira kureeba ngu nitubaasa kushakayo ekereziya yaitu. Ekishushani eki twatungaho. Twashanga turi omu 8,000,000, amabaati garikugura 13,000,000. Esente ezirikwingana 8,000,000 z'esente za Uganda nizo zirundainwe aha mukoro gw'okurundaana sente ogu kandi ekereziya eya Kaliro Catholic Centre neeza kwombekwa kurugiirira aha beebembezi. 8,000,000 n'ezirikugwamu bukye bukye z'okushakaara ekereziya egi n'obu neeyetaaga nka 2,000,000. Kwonka omurimo ogu twakora eri izooba kandi n'omusingye muhango ogwije kubaasisa kutuhitsya aha kuhendera eki twatandika kushakaara hamwe n'okugikinga. Mbwenu ku turaagirugeho tugaruke aha ishomero eri kureeba ngu twayamba classes kuzisementinga abaana bakareka kushomera. Amakuru aga gashakwa Steven Mujuni aba Sky TV ag'enshonga omuri Mbarara.